De YouTube, ¿cómo están? Quiero que ustedes en los comentarios, bueno, antes que nada, les quería decir que este es el video del slime pasado, que les dije que les iba a enseñar cómo quedó. Quería mandar un saludo a Alonso Gamers, y bueno, también les quería comentar que quiero que me digan en los comentarios cómo quieren que los llame, o sea, tenerles un nombre en especial. Yo estaba pensando en tener, estaba pensando en varios nombres, pero si quieren que lo llamen algo en especial, déjenlo en los comentarios. Y ahora sí, comencemos con el video. Aquí ya revolví un poquito lo que era nuestro slime. Está un poquito pegajoso al inicio, pero ahorita se va a hacer un slime que no se pega, ¿verdad? Yo lo dejé, como ya había dicho, un día en el congelador arriba. Y este es el resultado. No es un slime súper estirable porque, como pueden ver, pues se rompe fácil. Pero si tú buscas un slime con el que simplemente puedas tener en las manos, este es el recomendado y así es como queda. Como ustedes saben, para que el slime no se te pegue tienes que jugar mucho con él. Así que como este va a comenzar así pegajoso, como tú lo hayas sacado, va a comenzar pegajoso, tienes que estar jugando muchísimo con él. Porque al ser slime o moco de gorila, este sí se tarda un poquito más de lo que se tardaría uno normal. Pero como quiera te va a gustar si es que a ti te gusta mucho el moco de gorila. Así que lo puedes intentar hacer. Y queda súper padre. Si a mí me ven como restos de varias cositas, es por el plato, pero pues ustedes pues pueden ponerle como bolitas o así si ustedes quieren, ¿verdad? Y este es el resultado del slime. Al final, ahorita se les voy a mostrar el resultado sin que se nos pegue. Algo que quería comentar es que el moco o el slime es muy gelatinoso, así que si se te cae una o que otra vez, no es por ser torpe, sino que sí está muy gelatinoso. Recuerda que lo puedes poner colorantes si es que tú quieres que sea de un color en específico. Se me olvidó mencionar que le puedes poner saborizante si es que tú te lo quieres comer y te da hambre, pues ahí nomás vas a ver a algo. Ok, no se lo coman, pero pues si le quieren poner. Pues ya saben cuál es el resultado de amigos. Espero que les haya gustado mucho este video. Si les gustó, por favor suscríbanse y denle like si les gustó, para hacer pues más videos. Y recuerden dejarme en los comentarios el nombre que ustedes quieren que les diga. Ok, muchas gracias por suscribirse ahí. Recuerden que si quieren saludos, simplemente déjenme en los comentarios. Yo quiero un saludo y ya les voy a mandar saludos en el próximo video. Y los quiero mucho. Bye.